Salut deoc'h holl, mignoned, sot gant istor Breizh. Merzet ho peus moarvat o istor hon bro leun a dislavarioù deus ar re souezhusañ. Ur skouer deoc'h? Sellit 'ta. Petra emaon oc'h ober amañ? O tebriñ ur grampouezhenn emaon. Hag aze, petra emaon oc'h ober? Ya, m'emaon ket o tebriñ ur grampouezhenn, ur galetezenn emaon o tebriñ. Rak etre aze hag amañ, graet em eus ur c'hammed etre Breizh-Izel da Vreizh-Uhel. Eh ya, mignoned, bez zo deus ur vevenn e Breizh. Hag iskisañ tra zo, bez zo deus ar vevenn-se amañ, a-dreuz parrez Mur. Mat eo. Mat-tre zoken. Sec'h un tammig. Oh là, là, passe pas là. Mais pire, n'eus ket tu tremen re aze. C'est pas curaçao. Eh, sklaer eo, c'haller ket tremen o! Mais ne gomprenan ket esperañ zo kaoz gant ar memes tra. C'est impermanent penseur. C'haller ket tremen ur vevenn amañ! Met ar oan tremenet dre amañ koulskoude blam da berañ c'hallfen ket tremen dre amañ c'hoazh. Peogwir eo hirio ma vevenn amañ e derc'h e oa ar vevenn ec'hon. C'est la limite ici. La Basse-Bretagne, la Haute-Bretagne. Met e mur m'omp o chom ha setu tout. Mais ivez, Maïtou, vous le savez pas la mère Bilic. Ah mais, Maïtou, mais ivez, goût d'ar intro Bilic. Sommes du même pays pour sûr, ya va. Ah, mais ya, mais vez bro zo ganeomp. Ah, ma neuze, gwech ebet zo bet deus ur mur uhel ha deus ur mur izel, ar geus. Ah non, gwir eo, gwech ebet n'eus ket bet. Oh, pas pour le moment. E Breizh momp ar memes hani pep lec'h uhel pe izel. Ah ya, memes bro zo ganeomp. Ya, bro gozh ma zadoù. Neuze, Bretoned omp Breizhidi memes, ha lib eo ar Vretoned da vont lec'h neuint c'hoant i Breizh. Ya, mais, ya, mais ur vevenn zo diouti memes tra. Ouais, j'avons la même langue, c'est pour ça. N'a une limite. Oh, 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 ur vevenn, ya, mais a-raokadennoù zo diouti memes Mais a-raokadennoù pera, pezh foa din emaon du-mañ gant ma fagotad me. Oh, madame ça, de pan comme ça qu'avant, joue bien que ça recule, là, il se trouve que nous out les Haubertons. Ça pour gagner du terrain. Gerioù n'eo ket asambles, ma faotr. Oh, mais non, de là, c'est pas aussi Berton comme ça, mon gars. Ma machin house du tut évolue ma. Oh, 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 te deus tu da franket ya pok da vrer. Oh, pour d'un breur ta même, c'est toi qui du que te déplouken. Oh, pebezh sirien. Oh, sacre grand bugga au nom de là. Pa soñjan veze graet Bernez diouzhit gwechall, ha bremañ Bernard diouzhit. Oh, Bénard, c'est pas nous si ben qu'on Arsvael. Oh, Arsvael zo kalz bravoc'h an anv breton. Priñs an arzhed. Oh là, mais Bénard, encore que tu le savais pas, ça c'est de cas francique. La signifiant c'est aussi fort comme un ours. Oh, traitour ac'hanout, bet dilezet ganit yezh da hentadoù evit mont da zeskiñ yezh ar C'hallaoued. Oh là, mais un gars est inventé. Berton, Franc, main de la itain, romain, natif d'Armorique, pas comme les tiens. Oh, ma hentadoù dime, ma hentadoù dime, ya, Bretoned evit ur Kembreiz evit ur c'hardal goût a ran piv oa ma Ah bah si tu as de l'alin et tu t'as qu'à y retourner. Oh, mais c'hwi zo gwashoc'h evit an Tregeriz, ar re-se zo chomet feal deus gwir Vreizh. Oh bah c'est du Tregor là, le Lénard, puis le Bigoudin tout, vous avez qu'à les garder. Ah, puis les Vanté là, et puis tant pis how qu'ils ont le der. Malou, Kaouze, c'est tout plein de galop. Oh, oh dalc'hit ar re-se, dalc'hit ar re-se ganeoc'h. N'eus ket dem, n'eus ket dem gant an deus ar re-se. Un jour, c'est le galop qui prendra la pièce du Berzon. Oh, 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 Petra, oh, Petra, Petra Beuzart. Oh, mais Oh, un jour, n'aura un grand pays galop de Breus, d'Ica Strasbourg. Oh, ah, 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 Petra Roas, ah, Perraquet, une grande silty de l'Atlantique à l'Oural. Oh, bah, je vous ben vend ça, tiens. Ah, biken, bretoned on ni, deus a Vrest betek a Gwitreg, hag e stourmant vizé. Oh, si ça t'amuse. Que vous feriez de même? Ah, mamm vont da hadañ ha struj ar yezh e pep lec'h. Ah, ben là, mon gars, tu peux te rejouer sans me. C'est pas près de le ver. N'eo ket un afer douar, un afer a yezhoù eo ar vevenn. Ça serait les deux ventiers. En peur mieux, t'occupes le terrain de les pieux. Après, tu l'occupes de la langue. Où va la contrer? Ah, ya, moi, ils ont d'ordon, gant o trefoedaj romanais. Bande d'arriéreux. Oh, dégénéré. Oh, peu, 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 la voûte langage, là, c'est même pas une langue, c'est rien qu'une manière de patouer. Oh, Petra, ur yezh, ur yezh, ur rannyezh, met armet. Oh là, vous êtes pas près de nous en peler, hein, parce que vous de cause, là, et puis beaucoup de personnes à le comprendre, Oh. vu que c'est cause va tirer juste par les pourciens. Oh. Oh. Gueule, tes aïeux, là, ils vont comprendre, Dieu. Il arrive à comprendre. Didru en dud ar vro-mañ. Peseurt peseurt mod e c'haller gwarnir vro-mañ ve n'oc'h an modenni da far da krampouezh, hein? Brezhoneg, Breizh Sangalo, Bouet Martin. E ya, mignoned. Ar vevenn yezhoniel diabarzh etre Breizh-Izel ha Breizh-Uhel oa diouti blam da ziv boblat a glaske ledannaat o douaroù da vevañ. Met daoust da se, atav e chome udanet bro-gozh hon zadoù. Ha pa reer gant ar c'hlt pe gant ar gwenedeg, atav reer gant ar brezhoneg. Ar c'hallaoueg reer ganti e Breizh. Pe giz ar c'hampouezh, pa vez afer druz ha evilik. Pe gant amann, pe gant lard dous. Ur grampouezhenn vo forzh penaos. Pe galetezenn. Amañ, e bro c'hallo, reer Galette. eus ar c'hampouezh.